Bincang-bincang bos, gimana pekerjaan untuk sekarang? Mengaktifkan kembali sistem navigasi pesawat Aluet ini nih. Ini sudah dibawa sama Pak Dirtek, sudah beliau sampai hilang. Ini akan difungsikan buat praktek siswa. Untuk rotor aman, ini aman. Naik turun kanan, Aman bos, siap. Thank you bos. Semua dicat ulang. Siap. Oh, full body bos. Full body. Siap. Minta warna biru dan oranye. Ini interiornya gimana bos? Interior kita diganti. Ganti semua bos. Jok ini dijual kita. Ini setelan awalnya. Kayaknya ini modif sedikit nih, seperti pakai jok Oscar ya. Oscar. Kayaknya nanti kita lihat dulu lah. Apa yang harus dibenahi. Yang pasti ini sudah rusak, karpet sama bos, karpet juga, terus tirai di atasnya. Woi, tirai juga. Ini buat nutup si panas. Dan ini radio di sini nggak tahu kita nih ada owner yang lepas. Ini kita akan menghidupkan si pesawat Alouette rotorcraft buatan Prancis. Ini pekerjaan di mana bos? Di Politeknik Negeri Bandung, jurusan Aeronautika. Siap. Terima kasih hasilnya ya. Terima kasih edukasinya bos. Siap. Nanti report kalau sudah beres bos.